Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Bahdar Effendi dari Stikes Bendahara Banjar, jurusan S1 Ilmu Keperawatan. Nah, di sini saya akan membagikan sedikit tips untuk pengobatan alternatif atau pengobatan herbal. Jadi, untuk pasien yang ada alergi dari beberapa obat yang berhubungan dengan penyakitnya, jadi kita bisa memberikan obat alternatif seperti ini atau obat herbal dari tumbuh-tumbuhan. Baik, di sini saya akan mengatasi mulai untuk ada bahan-bahannya, yaitu dari mulai daun kemangi. Ini bahan utamanya dari untuk pengobatan yang saya ambil, pengobatan herbal dari daun kemangi. Selanjutnya ada merica hitam. Selanjutnya ada madu, ya, dan terakhir ada air putih 1 gelas. Nah, dari bahan-bahan tersebut untuk penyakitnya yaitu yang pertama ada mengatasi sakit kepala dengan rebusan hanya daun kemanginya saja. Terus yang kedua ada batuk dan flu. Nah, kalau batuk dan flu ini rebusan daun kemangi sama merica hitam ini. Nah, yang terakhir ada mengatasi susah tidur atau stres. Nah, untuk bahan-bahannya ada madu sama daun kemangi. Gitu. Nah, langsung saja kita cara membuatnya ya. Kita siapkan panci. Oke, yang pertama-tama kita masukkan dulu. Ini panci ya, panci. Jangan lupa untuk ditutup nantinya. Jadi panci kompor. Nah, kita masukkan 1 gelas. 1 gelas air ya, masukkan. Nah, terus kita nyalakan dan tunggu sampai mendidih. Nah, oke, kita tunggu sampai mendidih. Nah, setelah mendidih kita memasukkan daun ini, daun kemanginya. Nah, untuk sakit kepala itu bahan-bahannya ada tertera di sini, 8 sampai 10 lembar daun kemangi. Selanjutnya ini air ya, air sudah dimasukkan. Rebusnya itu selama 15 menit ketika daun kemanginya dimasukkan. Begitu. Nah, kita tunggu sampai mendidih ya. Nah, ini sudah mendidih ya. Sudah mendidih, dan jangan lupa untuk apinya api kecil, jangan api besar. Kita masukkan 8 sampai 10 ya. Dan kemangi 2. Nah, ini ada 8 lembar ya. Dan kemangi masukkan. Nah, jangan lupa untuk ditutup karena daun kemangi itu memiliki kandungan minyak asilin. Jadi kalau tidak ditutup, si minyaknya itu keluar. Jadi untuk manfaatnya tidak terambil nantinya. Kita tutup ya selama 15 menit. Kita tunggu. Baik, ini sudah 15 menit ya. Kita coba lihat. Nah, untuk untuk yang pertama ini, untuk mengatasi mengatasi sakit kepala ini, jadi si airnya itu jangan disaring sama si daun kemanginya, jangan dipisahkan. Jadi langsung diminum, tapi jangan sama daun kemanginya gitu. Nah, untuk takaran ini obat yang
pertama ini bisa 2 kali sampai 3 kali dalam sehari, asal jangan lebih dari 6 gram penggunaan atau mengonsumsi dari daun kemangi ini gitu. Jadi maksimal 6 gram sehari boleh diminum gitu untuk daun kemanginya. 3 kali sampai 2 sampai 3 kali. Nah, untuk dimana nanti tunggu hangat dulu, nanti baru diminum gitu. Nah, untuk informasi juga ini untuk pengonsumsiannya di bawah 12 tahun tidak boleh, tidak disarankan. Jadi disarankannya 12 tahun ke atas. Sama satu lagi ibu hamil atau ibu yang lagi menyusui gitu. Ya, kita masukkan. Nah, untuk tampilan sudah jadinya seperti ini. Kita nunggu dingin dulu. Jadi agak kuning atau kehijauan untuk airnya gitu. Nah, untuk sakit kepala. Jadi diminumnya 2 sampai 3 kali dalam sehari. Kalau terasa pusing saja ya. Kalau di luar itu jangan dikonsumsi. Jadi kalau terasa timbul pusing atau sakit kepala bisa mengonsumsi daun kemangi ini, rebusan daun kemangi ini. Gitu. Nah, yang kedua, jadi si daun kemangi ini kita saring rebusan daun kemangi ini, terus kita tambahkan madu. Itu untuk pengobatan susah tidur dan stres. Nah, kita jangan banyak-banyak untuk madunya, cukup setengah sendok ini. Nah, kalau kita ditambahin madu dan disaring, itu bisa menjadi obat untuk susah tidur dan stres begitu. Nah, kalau misalnya untuk obat pusing ini jangan disaring ya, jadi sama daun ininya. Jadi untuk pusing itu kan untuk merilekskan dan ada aroma mint dari si daun kemangi ini. Jadi tidak hilang. Nah, untuk resep yang kedua ini ditambahkan madu ya, setengah sendok saja, jangan terlalu manis. Oke, cukup. Nah, untuk susah tidur ini daun kemanginya ditambahin 2 ya, jadi 12 lembar daun kemangi ditambahin madu. Itu akan menjadi obat stres dan gangguan tidur, susah tidur. Nah, untuk pengonsumsian dari susah tidur dan stres ini yang ditambahkan madu itu dikonsumsi 1 jam sebelum tidur. Jadi kalau misalnya kalian atau rekan-rekan yang susah tidur atau mengalami stres di malam hari bisa minum ramuan ini. Jadi ada daun kemangi, rebusan daun kemangi dan setengah sendok madu. Jangan terlalu manis gitu. Insya Allah untuk susah tidurnya dapat teratasi gitu. Nah, yang terakhir, yang ketiga, jadi rebusan daun kemangi ini tidak ditambahkan madu ya. Jadi kita tambahkan merica bubuk, 2 butir merica hitam ya. Kita masukkan.
jangan lupa ya diulek atau dihancurkan ya si mericanya, 2 butir saja. Nah, jadi ramuan yang terakhir ini rebusan daun kemangi sama merica hitam 2 butir dibubuhkan dan ditambahkan ke rebusan air kemangi. Jadi untuk dimasukkannya itu selagi hangat ya, jangan selagi panas seperti ini. Gitu. Nah, untuk yang terakhir ini yang ditambahkan merica hitam 2 butir itu mengatasi batuk dan flu. Nah, biasanya ada pada anak-anak ya. Tapi untuk 12 tahun ke bawah jangan atau tidak disarankan untuk mengonsumsi ramuan ini. Jadi 12 tahun ke atas. Begitu. Itu batuk dan flu dengan rebusan air kemangi dan merica bubuk atau merica bubuk hitam. Gitu. Mungkin untuk tips dari pengobatan herbal atau obat alternatif ini cukupkan sekian. Semoga ada manfaatnya dan kalian juga bisa tiru di rumah ya untuk ramuan-ramuan yang saya berikan tadi. Ada 3 berarti. Yang pertama ada sakit kepala, yaitu rebusan air kemangi doang. Jadi si kemanginya itu jangan dibuang, begitu, langsung diminum. Yang kedua ada mengatasi susah tidur dan stres. Jadi untuk ramuan yang kedua ini si kemanginya 12 lembar direbus, terus disaring dulu si airnya, ambil airnya doang, terus ditambahin madu, setengah sendok madu tambahin selagi hangat, langsung diminum. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga untuk mengatasi batuk dan flu. Nah, untuk batuk dan flu ini jadi jangan ditambahkan madu. Jadi air rebusan dari kemangi ini disaring, diambil madunya, diambil rebusan air kemanginya doang, terus ditambahin serbuk atau merica hitam. Jadi merica hitam 2 butir dibubuhkan dan dimasukkan ke sini lalu dilarutkan. Itu. Mungkin sekian dari tips dari saya untuk pengobatan. Saya juga ingin langsung diaplikasikan kepada pasien saya yang mengalami alergi dari obat untuk depresan dan lain-lain begitu. Jadi pasien saya mengalami susah tidur dan stres. Nah, saya akan memberikan ramuan yang ketiga, yaitu kemangi, rebusan daun kemangi dan ditambahkan madu setengah sendok. Begitu mungkin. Terima kasih yang sudah menonton dan semoga ada manfaatnya. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Ibu. Gimana kondisinya sekarang? Masih susah tidur? Masih. Malam tidurnya jam berapa? Jam 10. Jam 10. Harusnya jam 8 atau jam 9 sudah tidur ya, Bu. Nah, kemarin kan kata Ibu ada alergi obat kan. Ibu susah tidur ya, harus diobat sama obatnya. Tapi Ibu ada alergi obat. Nah, saya akan memberikan obat alternatif atau obat herbal untuk meredakan gangguan tidur atau sulit tidur dan stres pada Ibu. Nah, ini ramuan ini diminum sejam sebelum tidur. Ibu jadi minumnya jam 8, nanti tidurnya jam 9. Nah, sekarang kan sudah
menunjukkan pukul setengah 8. Nanti setengah jam lagi ibu minum. Ini masih panas, nanti kan udah anget ibu langsung minum ya. Semoga bisa membantu gangguan tidur ibu ya. Silahkan nanti diminum jam 8, nanti ibu langsung tidur jam 9. Kalau bisa dimatiin lampunya ibu ya. Baik, terima kasih ibu, saya kembali.